Diyos, maray nabanggi po mga tugang, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po sa pagpamibi kan Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, da ika masasabutan nen si isay man na nagsasabwag nen eriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaorasaan, byulensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninungan, lugod paman si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amonisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuunanggad asin dayupot na maglakaw, sa dalan in tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Behold the handmaid of the Lord. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. And the Word was made flesh. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos, maray nabanggi po mga tugang, ngunyan iyo ani kakagwalong Domingo kan ordinaryong panahon, siring man sinisilibrar niya to an
St. John Mary Vianney Sunday. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Joshua Doploso, Butabara family, Ludith Meneses and family, Erica, Lourdes, Gerard General Construction and Supply, Mr. and Mrs. Ernesto Relucio and family, in honor of St. Jude, Kansarong devotee. Pasasalamat man for birthday of Karen D. Mantes, kan Mantes family. Sa espesyal na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for passing the licensure examination for criminology, ni Clarice L. Galvo, for safe seas of Glimel Ante, sa kagada ni Engineer and Mrs. Glenn A. Ante, for healing of Armelo Diaz, Canbilen family, for safe travel ni Erica Barajas, for safe travel sa kagadan man ni Lourdes, sa special na kagadan man kan mga minasunod, Salvacion, James Paul de los Santos, Justin A. Bernal, and Kansarong Anonymous. Sa kapahingaluan kan mga kalag para sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Edgardo, and para sa gabos na kalag sa Purgatorio, ni Marilo Riofrio, sa kalag ni Rafi, sa intensyon ni Joan Simene, sa kalag ni Rhea, kan Hibulans family, sa kalag ni Roger Sr., Efren, Steven, and para sa gabos na kalag sa kagadan man ni Arlene Relucio and family. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Kaining mga nakaaging simana, nadangugta sa Ebanghelyo an kagurangnan, nagtutukdo sa paagi nin mga parabola, nagtutukdo manungod sa kahadean nin langit. Ngunya na Domingo, madadangugta si Jesus na nagsisilibrar kan Diyos na matinao, nagpapakakan, nagpapabasog kan mga tao. Punanta ang selebrasyon, akuunta ang satong mga kasalan, nagsasarig na ining Diyos na matinao, mapagpatawad man. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, panagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan. Kasi sa katolinongan sa mga taong malahayag mo, inuumang wika, inurugyaw wika, sinasamba, pinapamuraway, pinapasalamatan wika. Uli kang dakulang kamurawayan, uli kang dakulang kamurawayan. Kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos ang makatanghal. Kagurang na ating butong, Jesu Cristo, kagurang na Diyos, Cordero kang Diyos, ating kaalaman. Ikaw na nagpapara ka ng mga kasalan, kan ginawa, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara ka ng mga kasalan, kan ginawa, ako arsa mo, aking mahera. Ikaw na natutugaw sa doon ka naman, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kahurangan, ikasanaan urong kaalangkang. Yesu Cristo kalibag, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kang kasama. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa saimong mga nasasangkuban, hasinwarasan sa mga naghahagad, andaing tapos mong karahayan. Tanganing para sa mga tawong nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, an mga linalang, baguhon, hasin an binago, padanayon. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, kita gabos iniimbitaran na magrani sa Diyos asin akoonan biyaya na daing bayad. Ini sarong imbitasyon sa tunay na kaugmahan na siya sana ang makakatao. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Nagsasabi ang kagurangnan, Madya, kamo gabos sa napapaha, uya ang tubig. Madya kamo na mayunin kwarta.
bakal asin kakan. Madya, bakal kamo ninaarak sa kagatas, alagad mayo iniin bayad. Ta daw ta inuubos nindoan sa indong kwarta, para sa dai nakakabasog. Ta daw ta inuubos nindoan sa indong tandan, asin padagos pa kamong nagugutom. Dangugan nindo ako, asin gibuwa ang sasabiyon ko. Dangan, mananamitan nindo ang pinakamaray sa gabos na kakanon. Paginanyog kamo, sa kong banwaan, asin dumulo kamo sa ko, madya kamo sa ko, asin magkakaigwanin kapanoan ang sa indong buhay. Magibuwa ko sa indonin tipan, na daing katapusan, asin itatao ko sa indoan mga bendisyon na pinanuga ko ki David. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinapakakan kita, kan kamot, kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang kabos niya tong pangangaipo. Pinapakakan kita kan kamot nin kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Maugay, asin mahirakonan kagurangan. Maluway sa paganggot, asin dakula ang karayan buot. Marahan kagurangan sa gabos, asin mahirakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Ang mga mata kan gabos, nagalaom sa imo. Asin ika nagtatao sa indanin kakanon, sa tinalaan na panahon. Binubuksan mo ang sa imong mga kamot, asin binabasog mo kan sa imong ugay, ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot ang kagurangan sa gabos niyang gawin. Maimbod sa gabos niyang gibo. Haranian kagurangan sa gabos na nag-aapod sa iya. Sa gabos na nag-aapod sa iya sa katotohanan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Ikaduwang babasahon. Si San Pablo nagpahayag na daing anuman na makakasuhay sa sato sa pagkamuot nin Diyos. Ini pagpagiromdom na sa tahaw kan manlain-lain na kadipisilan, kita magdadanay, huli kan sa iyang dayaday na pagkamuot. Lugod magsarig kita, huli ta kita namumutan nin Diyos. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, si Isay ang makakapasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo. Makapasuhay daw sa to ang kahaditan, o kadipisilan, o pagpasakit, o kagutuman, o kaya kadukaan, o pag-alaman, o kagadanan. Dai, ang gabos na ini madadaog, huli ki Kristo na namuot sa to. Huli ta ako minatubod, na maski ang kagadanan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga prinsipado, ang mga uyana, ang mga maabot pa, ang mga kapangyarihan, ang kahalangkawan, ang kahararuman, o an anuman na linalang, dai pwedeng makapasuhay sa to sa pagkamuot ng Diyos na yaon ki Kristo Jesus na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan.
kan maaraman ni Jesus ang nangyari kay Juan Bautista, nagsakay siya sa sarong bangka, pasiring sa sarong lugar na harayo sa mga tawo. Alagad kan maaraman ini kan mga tawo, nagralakaw sinda, hali sa mga banwaan ninda, asin sinundan si Jesus. Paglusad ni Jesus, hali sa bangka, nahiling niya ang kadakol na mga tawo. Nahirak siya sa inda. Binulong niya ang mga naghihilang na kaibahan ninda. Kan banggina, nagdulok ki Jesus ang mga disipulo dangan nagsabi, "Banggina, harayo ang lugar na ini. Subula na ang mga tawo, tanganing magbakal nin makakakan ninda sa haraning mga baryo." Nagsabi si Jesus, "Dai nakaipuhan na maghali sinda, tawin nindo nin makakakan." Alagad ang disipulos nagsabi, "Igwasa na kita nin 5 tinapay asing 2 sira." "Darahanin do sako," sabi ni Jesus. Pinagbutan niyang magturukaw ang mga tawo sa duot. Dangan, kinuan niya ang 5 tinapay saka 2 sira. Nagtingkalag siya sa langit, nagpasalamat, binaak ang tinapay, tinao sa mga disipulo, dangan tinauman kan mga disipulo sa mga tawo. Nagkarakan ang gabos, asin nagkabarasog. Pakatapos, tiniripon kan mga disipulo ang mga natada. 12 basket ang natada. May 5,000 katawo ang nagkakan, da ikabilang sa bilang ang babae asin mga aki. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sigurado po ako nagabus kita digdi na dangog tanaan tataramon na scarcity. Scarcity. When was the first time that you heard this word? Sa classroom, ano po? Sa economics class. So economics teacher ta tinukdoan kita kung ano ang definition kan scarcity. Limited resources with unlimited wants. Dakulon kang gusto, pero limitado ang sa imong kakayahan, limitado ang kwarta, limitado ang oras, sa sin iba pa. Scarcity. Dipisil pong i-translate ang scarcity sa Tagalog o sa Bicol. Wala pong perfect translation. Pero pwede tang itry. Depende sa nuance kan word na gusto tang palatawon. Ang scarcity, pwedeng kapos. Kapos ang budget ko. Inikutaan na so budget ko kaya lang kulang, kapos, scarcity. Pwede man kulang ang sahod ko. Harayuon pa ang sunod, petsa de peligro. Kaya binibilang ko ang natatada kong kwarta. Sagkod sa pinakahuring barya. Na-experience nyo na po yan. Na pati susente mo, binibilang mo ta. Iyo lang ang igwa ka. Pwede man ang scarcity na mauubusan. Baka maubusan ako kan ayuda. 50 lang daan tatauan. Scarcity of ayuda. Pwede man ang scarcity, bitin. Di ako nabasog. Bitin, so kakanon. I don't need to explain what scarcity is. Aram ko gabus kita digdi, na-experience ta iyan. Tama po. Pagtuod ka na sa scarcity, pagpirming kapos, kulang, mauubusan, bitin, nakakanood kitang mag-adjust. Anong apod sa response kan mga tawong pirming scarcity?
nagtitipid. Natututo tayong tipirin ang lahat. Tipirin ang budget para makaabot sa susunod na kinsenas. Tipirin ang oras kasi ang daming kailangang gawin at matapos. Tipirin ang battery kasi mabilis malobat. Tipirin ang vacation leave kasi limited ang leave credits. Tipirin ang social battery para hindi napapagod makipagkapwa. Kitang mga Pilipino, turuod na kitang magtiripid. Bako dahil pobre ang Pilipinas. Would you agree? The Philippines is not poor. Ikumpara mo lang ang Pilipinas sa mapa, side by side other nations, mas dakula po kita. Igwang libro si Gideon Lasco, sarong medical anthropologist, ang title, The Philippines is not small. And it's true. Geographically, mas dakula pa po kita sa kadakol na mga nasyon. In terms of natural resources, mas mayaman po kita. Kung maduman ka sa ibang bansa, dangan mahiling mo na magayon, masabi ka man giraray, aday ko ipadaog ang Pilipinas. Mas magayon ang mga beach mi, mas magayon ang mga bulod mi, mas dakol kaming mineral resources, mas magayon ang dagat mi. Pero para sa mga naka-experience na pong magluwas sa bansa, pinakapangit pong experience so pauli. So pag abot mo sa airport tapos pangit na naman. Harog na naman kaini. Pangit na naman ang public transport. Di ta ba kaya? Suyaon duman. We're not a poor country. We are a robbed country. Pinagnanakawan kasi tayo. Pero dahil kaini, turuod na po kitang nagtitipid. And without noticing it, this experience of scarcity and pagtitipid natatranslate po sa ibang mga aspeto kan buhay kan tao. And without realizing it, pwede pong nakakalaog ini sa satuyang spiritual life. You may not notice it, pero kung minsan ang pagkikiling tanaman sa mahal na Diyos, matipid. Akala natin tinitipid tayo ng Diyos. Akala natin kinukuripot tayo ng Diyos. Akala natin rinarasyon ng Diyos ang bigay niya. And so many times, paglalapit tayo sa Diyos, ang disposition ta, garo mga aking tinipid. Kaya pagkaulay ta ang Diyos, Lord, sorry na po, na naman po ako. Lord, sorry ta, paulit-ulit po ako. Nagarubaga, pag naghagad ka na naman, mauubusan si Lord ning itatao. Kaya kung minsan man, pag nahiling tang pigbibless ang ibang tao, naaara kita, ta feeling ta, pag tinawan ang iba, na inaan so para sa to. Wala man pong allocation nin grasya per person. Nahihiling ta iyan sa ebanghelyo ngunya na Domingo. In the gospel this Sunday, Jesus presents to us bakong Diyos na matipid o Diyos na kuripot, kundi Diyos na matinao, nagsusupay nin pagkamatinao. Nahiling ta, sarong aldaw sabi kan ebanghelyo, si Jesus, nabaritaan niya ang nangyari kay John the Baptist. Pinsan niya po ini, aramtaan nangyari, pinugutan. Kung pinsan mo, pinugutan, mamumundo ka siyempre. Kaya nga ni, at the beginning of the gospel, sabi, si Jesus, nagsakay sa bangka, pagkatapos maaraman ng barita, nagduman sa lugar, naharayo sa ibang tao. What was he doing? Warang sinabi sa gospel. We could surmise that he was probably grieving. Mamundo, tibaad, naghihibi. Pero paglusad niya sa bangka, nahiling niya nakadakol na mga tawong nagsusurunod sa iya. Anong sabi kan ebanghelyo? Jesus felt compassion. Nahiro daan puso ni Jesus. Nahirak sa mga tawong tiripon duman. Ginilid mo na garo so grief. Iginilid, sinet aside ngo na kan kagurangnan sa iyang kamunduan. Aram ini kan mga magurang. Nadawa, pagal ka. O dawa, mamundo ka. Ay, iset aside ko muna, hindi taday man pwedeng di ako mag-function.
Paano an agum ko? Paano an mga aki ko? I need to stand. I need to work. Si Jesus, mamundo ko ta na, pero igilid tango na ining mundo na inita. Kadakol bubulungon, may trabaho. And so the Lord heals the vast crowd. Dangan kan banggina, sabi kan mga disipulo, Maestro, paurulian na po, yan tabanggina, dahil pong kakanon. Jesus, who is generous and abundant in love, nagsabi, dahil na pagpaulia, pakauna nindo. Une ang mga disipulo, sabi ninda, Lord, kulang po ini, igwa lang kami diglid, lilimang tinapay sa kaduwang sira, 5,000 people po ini and more, not counting the children and women. But this is the miraculous feeding of the 5,000. Hali sa 5 tinapay sa kaduwang sira, pinadakul kan kagurangnan, gabos nagkarakan na basog, may tada pa, pirang basket po so tada. 12 baskets. In other words, Jesus in today's gospel is telling us that our God is a generous God, matinao. Dahil nagtitipid, dahil nagrarasyon, dahil nangunguripot. Arug kaini ang satuyang Diyos. What does this mean for us? Ano po ang mensahe na pwede tang balunon? Especially na nagpupuon kita kan bulan nin Agosto, nagpupuon kita nin bagong semana. What message do we carry from today's gospel? Duwang bagay, enot. It means that we should stop approaching God as though we are about to exhaust His goodness. Pagmarani po sa Diyos, bako nang sudating mindset na scarcity. Kung natuod ka sa buhay na pobre, sa atubang po kan Diyos, bako kang pobre. Sa atubang kan Diyos, day po mag-alang-alang na maghagad. Nagarubaga day kayang itao kan Diyos ang hinahagad mo. Your Father is creator of the universe. Day magduda po na maghagad. Day masupog na magulit-ulit nin pangadji. Bakong kuripot an sa imong Diyos, matinao ang Diyos. When you come to prayer, do not act like you are coming from a place of scarcity. Trust in God's generosity. Aram kan Diyos ang pangangaipo mo. Itatao ang pangangaipo. Asin ikadua, dahil lang kita matapos sa pagpangadji sa Diyos na matinao. Kung tinauan kan Diyos, may imbitasyon po sa satuya kitang mga natauan. Ano po yan? Nakitaman, maging matinao. That we too should give to others. Kaya lang kita, pag matauna, pag kita na, when it's our turn, mareklamo na kita. Ako, matao ako. Lord, scarce nga ni ang buhay ko. Inilang ang kwarta ko. Kasya lang ini sa pamilya mi. Mayo na akong ikakatao sa iba. An oras ko po inilang. Kulang pa nga ni ini sa sadiri ko. An banggi ginibo ko ng aga. Pagal-pagal na ako. Lord, inilang ang kakayahan ko. Bako man akong matibayon. Listen to these words. Garo po bagaso tataramon kan mga disipulo sa ebanghelyo na, Lord, 5 tinapay lang sa kaduwang siraan igwa kita, baad kulang po ini. But that is exactly where Jesus works His miracles. Daiman po naghahagad ang mahal na Diyos sa satuya, nin kadakul-dakul. Tama na ang 5 tinapay sa kaduwang sira. Kaya na po yan pabungahon sa kapadakulon kan kagurangnan. Dahil, pagyaon sa satuyang kamot, garo pirming nagkukulang. Pero ibugtak mo sa kamot ni Jesus. When you place something in the hands of Jesus, garo minadakol, nagbubunga, napapakinabangan kan mahal na Diyos. Giraray aram yan kan mga tugang tang nagtitios. Pira sa mga tugang tang nagtitios, ang dawa, surusakto sana ang igwasinda, dahil man pinapabayaan kan mahal na Diyos. In fact, pirang mga dukha na po ang na-encounter ta na sa ibong kan pagiging tios, kayang magtao.
nakakatabang mangiraray sa iba, nakakahiras kan ibang resources, time, talent. Sabi kan PCP2, no one is so poor that they cannot give. Maski ang pobre, kaya pong magtao. Dahil pag linaag mo sa kamot kan Diyos, kayang pabungahon. May espesyal pong apod sa Domingong ini. We call this Sunday Vianney Sunday. Ta sa Martes, piyesta po ni Saint John Marie Vianney, patron nin mga padi. Common experience po kan nagpapadi. An mamatian, nagarudikiton an kaya niyang itao. Pero ang Diyos, ginagamit an sa iyang kapangyarihan, tanganing an mga simpleng lalaki, gibuhon niyang effective ministers, mga padi na malingkod. My dear friends, as we offer this evening the bread and wine, pag itaas po kan tinapay sa kaarak, pakisabay po an sa indong saradit na offerings, isakat an sa imong kapagalan, an faith mo na nagluluya-luya, isabay an sa imong mga pagdududa, put in your little kindness, your little patience. Pwede na po yan. Kaya iyan pabungahon kan mahal na Diyos. Lugod makanood po kitang magin matinao, taan Diyos matinao man. Nadaita pagtipiran ang Diyos, taan Diyos da iman kita kinukuripot o tinitipid. Tabangan lugod kita kan kagurangnan, urog na sa mga eksperyensya nin scarcity. Tindog po kita, simbaguntaan tataramon kan Diyos, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakaman, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Beren Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ibugtaktaan sa tong mga pangangaipo sa kamot ni Jesus. Sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magsaksi sa tataramon asin sa gibo, sa pagkamuot asin pagmakulog kan Diyos sa mga nagugutom, asin nangangaipo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kitamagin mga lalaki asin babae, na namimibi asin magin andam sa paghiras nin panahon, asin kakayahan sa pagtabang sa mga nangangaipo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kan kinaban, asin mga yaon sa mga pwesto nin kapangyarihan, magtabang sa matanos asin makatawong pagtaltag,
kanyaman nin kinaban na daing nasyon na magsakit nin gutom, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. Tanganing ang mga naghehelang asin nagsasakit, makamati sa saindang buhay kan nakakapakusog na pagkamuot kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. Tanganing ang mga gadan, magugma sagkod paman sa daing sagkod na bangkete sa langit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. Sa silensyo, ipamibita ang satong sadiring mga petisyon, rumdumon ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji, rumdumon ang mga kamidbidta na araw-aldaw na bubuhay, nakapos, kulang, asing bitin. Langit nun na Ama, dangugaan sa imong banwaan na nagugutom, tawi kami kan samuyang mga pangangaipo, tanganing ikarahay ini kan samuyang kalag, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. And may this sacrifice magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying pabanala ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual, himua kami mismo na daing tapos na atang. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan saen, magpasalamat sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na nahirak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas samo sa danay na kapagalan. Asin sa pagbangon niya, hali sa mga gadan, nagtao samo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan mga anghel asin mga banal, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos ni Manaupo,
Hosana sa kaitaasan. Vere sanctus est Domine, fons omni sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, qui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem, et gratias agens fregit deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang mga tugang ming nagadan sa gutom, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Pedro Julian Aymard, asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang Ama, maghagad kita nin kakanon sa araw-aldaw.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugang, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, tinapay nin buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuton na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ning pagtubod. Tukdoi kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaito, ngunyan asin sagkod paman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maginsiring sa puso mo, tangani magi kaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo, huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno,
San Judas Tadeo, mamibi kita. Kagurangnan, an tabayi kandaing tapos mong pagtabang, an mga binaggo mo, huli kan langit nun na atang. Asin sa daing untok na pagsurog sa sainda, papagkanigo asindang magkamit kandaing tapos mong pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Announcement, magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro seminaryo asin ongoing formation nin mga kapadian. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 41,757 pesos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,797 pesos and 85 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 10,205 pesos and 50 centavos para po ini sa Field Mission asin tada. Siring man sa masunod na simana, Agosto 3 sa Kod 5, aldaw nin Lunes sa Kod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaran nin kalag na buot niya tong giromdomon. Ang nakolekta niya to para sa bulan in Hulyo hali sa tada canisters, igwang total na 4,885 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuahon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ni Agosto. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man bilang pagtaonin paggalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan, sa tuya pong pinapagirumdom ang pagsulot nin angay asin disenteng bado sa pag-atinder kan banal na misa. Sa kababaihan, day po magsulot nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder o crop top asin shorts. Sa kalalakihan, likayan ang pagsulot nin sando asin shorts. Ang satuyang maayos na pagsulot nin bado, iyo ang simbolo kan satuyang pagrespeto sa Diyos asin sa kasagraduhan kan simbahan. Salamat po sa saindong kooperasyon. Mawut miman po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 1,000 pesos, apat na 500 pesos, Sariva Family, 2,000 pesos, HG and Ian Peña, 1,000 pesos, Edevoti, 1,000 pesos, 400 pesos, asin 100 pesos. Diyos mabalos po. Ngunya na maabot na Martes, 5 sa satuyang mga tugang, an oordinan kan satuyang obispo, 2 diakono, magiging padi, 3 seminarista, magiging diakono. Alas 8 po yan duman sa Albay Cathedral. Pwede po kamong mag-atindir o mag-join via live stream. Dakulang biyaya po ini sa 75th anniversary kan satuyang diocese. Alagad siyempre dahil Priest's Day ngunya na aldaw, buot mi po kamong imbitaran. There are many young men in this Mass. Kunigwa po sa Indo na nakakamati na inaapod kamo kan mahal na Diyos sa pagpadi, magrani sa mga padi o magsabi dyan sa parish office, tanganing tabangan mi po kamong mag-discern kung ano ang sa Indong calling. Ang mga inaako po kan seminaryo, junior high, senior high, college, as in young professionals. Matindog po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita sa paglingkod sa mahal na Diyos. Salamat sa Diyos.